Tybed pa un yw eich hoff emyn dôn i Iesu, rwyt ti'n ddigon. A'i llwyn bedw yn tei Lausanne. Neu ys tôn arall gennych, tybed. A'i cynulleidfa yn canu yn tei côr, falle unawd. Dyma'r geiriau chi o Caneuon Ffydd rhif 320. Ac mae'n ambell ddolen ar wylod y nodiadau a'r recordiau o'r emyn i chi cael ei mwynhau. Iesu, rwy ti'n ddigon. Rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy tresorau sy'n denw na thresorau'r India i gyd. Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'm Duw. Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth a welodd llygad ar hyd wyneb deiar lawn. Rhosyn Saron, ti yw tegwch nef y nef. Williams Pantycelyn, wrth gwrs. Wel, mi fy'n lawer o drafod yn ddiweddar ar hyn sy'n angen rheidiol, yn essential yn ddiweddar. Wel, dwi'n dweud trafod, dadle a taflu llwch i lygyd gan fwyaf. Tybed beth fyddach chi'n ei gynnwys mewn rhestr o'r hyn sy'n angen rheidiol? Dyma'r hawdd hynny, nac ydy. Mae amgylchiadau un diwrnod yn medru bod yn wahanol gan greu angen sydyn. Ond nid sgwrs am reoliadau Llywodraeth Cymru mae hon. Drewch y cwestiwn amgylch. Beth fyddai'n ddigon gennych? Dyma allan stori cyfarwydd o ddiwedd Luc pennod 10, stori Martha a Mair, sy'n dilyn yn dyn ar ôl dameg y Symariad Tregarog ac o flaen Iesu'n dysgu ddisgyblion i weddio. Pan oeddent ar daith, aeth Iesu mewn i bentref a chroesawyd ef i'w cartref gan wraig o'r enw Martha. Roedd ganddi hi chwaer elwyd Mair. Steddodd hi wrth draed yr arglwydd a gwrando ar ei air. Roedd Martha mewn dryswch oherwydd yr holl waith gweini. A daeth ato a dweud, Arglwydd, a wyt ti heb hidio dim fod fy chwaer wedi fy ngadael i weini ar fy mhen fy hun? Dywed wrthi, am fy nghynnorth hwyo. Tebodd yr arglwydd hi, Martha, Martha, rwyt sy'n bryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau. Ond un peth sy'n angen rheidiol. Mae Mair wedi dewis y rhan orau, ac ni stygur oddi arni. Tebodd yr arglwydd hi, Martha, Martha, rwyt sy'n bryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau. Ond un peth sy'n angen rheidiol. Mae Mair wedi dewis y rhan orau ac ni stygur oddi arni. Wel, da ni'n gyfarwydd â stori yn tydan, a beth sy'n mynd ymlaen yma. Wel, mae Martha wedi gwahodd Iesu i'w chartre. Isio rhoi croeso iddo a'i ddisgyblion. A da ni'n deall yr awydd hwnnw, tydan ni fel Cymru, mae awydd hwnnw ni rhoi croeso. A mae rhyw deimlo chwythig ofnadwy yn y dyddiau hyn a fedra ni ddim rhoi croeso i bobl i'n cartre. A dwi'n gofod codi llaw hefyd, dydw i'm yn un da iawn i roi croeso iddo. Dydw i'm yn un... Dwi'n mwynhau cacan, a dyna fo, sori. Wel, da ni'n teimlo chwythig os na fedra ni rhoi croeso. Mae Martha yma'n teimlo'n chwythig am ei bod i di, ceisio rhoi gormod o groeso falle. Mae hi'n canfod fod yna ormod gynnu ar ei fflat. Da ni'n gwybod os oedd wedi cael cydsyniad Mair i'r gwahoddiad, ond mi ath Mair eistedd wrth draed Iesu a gadael Martha i wneud y gwaith i gyd. A mae hitha wedi mynd chydig bach yn, frustrated, fel maen nhw'n dweud, yn drafferthus. Mae'n dod ac yn gwyno am Iesu ofyn i Mair, neu ddweud gorchymyn, wyddon ni ddim, i helpu Martha gyda'r gwaith gweini. Mae'n dod a'i chwyn. Mae'n ei beth positif, dydy. Mae wedi dod ac mae wedi dangos bod hi'n wedi rhannu chalon. Ond dydy Mair ddim wedi helpu. Beth sy'n mynd ymlaen? What's going on? Ydy jyst yn ddynes hunanol. Sylwch ar ateb Iesu yma. Martha, Martha, rwyt sy'n pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau. Mae'n clywed ei chalon ni. Mae'n clywed bod ti dan faich. Mae'n clywed bod ti yn stryglo. A mae ganddo rhywbeth iddi.
Mae ganddo rodd iddi, a mae am iddi sylwi fod Mair wedi derbyn y rhodd hwnnw. Ond un peth sy'n angenrheidiol. Tydy Iesu ddim yn mynd i fod yn poeni ac yn ffryderu am peth sy'n angenrheidiol. Un peth sydd. A mae yna atgofyn ni, mae'n does o eiriau Iesu yn Mathew 11. Dewch ataf i bawb sy'n frinderog ac yn drwmlwythog ac mi esmwytha arnoch. A hefyd yn y bregaeth ar y mynydd, mae'n deitha ni beidio a ffryderu am y fory. Digon i'r diwrnod i drafferth ei hun, ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas sy'n Duw a'i gyfiawnder ef. A'r pethau hyn, rhoi'r yn ychwaneg i chwi. Da ni fod i ganfod yn yr Iesu yr rhodd mwyaf un. Ei orffwys i ni. Gorffwys o'n gofid, gorffwys o'n llafur. Oes mae yna waith i wneud, ond nid yn llafurus. Da ni ganfod ein gorffwys yn Iesu. Pam? A mi fod wedi cyflawni'r oll ar ein rhan. Fedra ni ddim rhithro gwmpas o Martha yn ceisio plesio Duw. Fedra ni byth cyflawni'r dasg hwnna. A mi fydda ni'n dod yn flinedig ac yn frustrated. Yn poeni am bethau sydd ddim yn angenrheidiol. Un peth sy'n angenrheidiol, meddai Iesu. A mae Mair wedi dewis y rhan orau. Be mae wedi dewis? Wel, mae wedi dod, a mae'n idiom i chi yma i ddysgu. Sylwch, eisteddodd hi wrth draed yr arglwydd a gwrando ar ei air. A dyma'r idiom, eistedd wrth draed. Mae hynny yn gyfeiriad at fod yn ddisgybl. Mi roedd yr rhai oedd yn dilyn yr rabiniaid yn Nydd Iesu yn eistedd wrth ei traed yn llythrenol ac yn ffigurol. Mi ath yn ymadrodd i gyfeirio at bod yn ddisgybl. Felly mae Mair yma, mae Luc yn deud wrthyn ni ymhlith y disgyblion. Dim yn 11, ond mi roedd hi yn un o'i grew mwy felly yn ei ddilyn ac yn dewis fel y gwelwn ni yma eistedd wrth ei draed ac yn gwrando. Mae yna le o orffwys yma, mae yna le i ddysgu. Cymryd ei iau ef arnom, mae o'n iau ysgafn ac yn hawdd i ddwyn. Mi ddaw gorffwystra un heneidiau, meddai Iesu yn Mathew 11. A dyna mae Mair wedi canfod. Ond sylwch ar yr addewid sy'n mynd gyda'r dysgidiaeth rhyfeddol hwn. Mae Mair wedi dewis yr rhan orau ac ni stygur oddi arni. Gyfeillion, un peth sy'n angenrheidiol, ac os ydym ni'n canfod yr un peth hwnnw yn yr arglwydd Iesu, y gorffwys sydd un heneidiau yn ei waith gorffenedig ef ar y groes, ei atgyfodiad, ei ysgyniad, ei eiriol troston ni, yna ni stygur oddi arno ni. Beidiwch a thrafferthu am yr hyn sydd yn, ddim yn angenrheidiol. Beidiwch a phoeni. Mae'n achos i fod a chansarn, falle bod yna le i ni cael gofid ynglyn â Covid. Ond dewch gyfeillion ni ganfod y lle tawel yma wrth draed Iesu, a ninnau medru canu gyda Williams. Iesu, rwyt ti'n ddigon. Fel dwed y hen ddihareb, heb ddiw, heb ddim, diw a digon. Dwch i ni weddio. Arglwydd ydym ni'n cyflwyno ein trafferthion ar hyn sydd ddim wir yn angenrheidiol yn niwedd y dydd wrth dy draed gyda Martha. Diolch iddi ganfod ei ffydd yno ti, yn sicr erbyn y dydd o gynnu ddaeth iddi nes ymlaen. Cynorthwya ni gyda Mair yma i eistedd yn dawel wrth dy draed a gwrando ar dy eiriau o llefara a ddwyn Iesu. Mae dy eiriau fel y gwyn. Oll yn dwyn i mewn dangnefedd ac sydd o anfeidrol rien. Da ni'n cyflwyno'n gofidiau i ti ac yn dewis yr rhan orau ynot. Maddau ni'n be ai aml yn derbyn i drwy dy ras, er gogoniant Iesu. Amen. Iesu, rwyt ti'n ddigon.